Михаил Ломоносов ҫулӗпе 5 ҫӗршыври чи пултаруллӑ хӗрача Архангельскран Мускава ҫитнӗ, вӗсенчен 8-шӗ Шупашкарти шкулсенчен. Всеволод Устяковпа Дарья Иванова иккӗшӗ те Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем ҫӗршыв шайӗнчи проекта хутшӑнса ҫул ҫӳреврен таврӑннӑ. Ломоносов ҫулӗпе конкурса хутшӑнакансен малтанах эссе тӑратмалла пулнӑ. Чи лайӑх авторсем ҫул ҫӳреве лекнӗ те. Ростов, Вологда, Ярославль ку ҫулпа виҫӗ ӗмӗр каялла Михаил Ломоносов Архангельск тӑрӑхӗнчен Мускава ҫитнӗ. 19 ҫулхи ҫамрӑкӑн пӗлӳ туртӑмӗ ҫав тери пысӑк пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра ун ҫул ҫӳревӗ 3 эрне тӑсӑлнӑ. Дашӑшӑн ку проекта лекни кӗтменлӗх пулнӑ пулсан, 10-мӗш класра вӗренекен Всеволод вара пултарулӑх конкурсӗнче ҫӗнтерессе пӗр самант та иккӗленмен. Ку ӗҫре ӑна унӑн юратнӑ вӗрентекенӗ Марина Геннадьева пулӑшнӑ. Всеволодпа эпир тема эссене выбирать турӑмӑр. Наука хальхи пурнӑҫра, пирӗн ҫӗршывра унӑн пӗлтерӗшӗ. Эпир унпа шутласа илсе ҫӗршыври мӗнсене пӑхса ӗнтӗ Новосибирск, Москва, Казань хулисем чӑнах та пирӗн ҫӗршывра центром науки пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа интереслӗ информацисем, интереслӗ фактсем илсе ҫавӑн пирки ҫырас терӗмӗр. Пӗтӗмпе Ломоносов ҫулӗпе проекта 900 ытла хуларан 5000 ӗҫ тӑратнӑ. Финала вара чи пултаруллӑ 100 ҫамрӑка суйласа илнӗ. Икӗ эрнере вӗсем тӗрлӗ хуласемпе ялсенче пулса курнӑ, вырӑнти музейсемпе тата предприятисемпе паллашнӑ. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе проекта хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырӗ. Малашне ӑна кашни ҫулах ирттерме палӑртнӑ.